kubalekile nje ukuthi umama ehambe ehlathini yotheza inkuni ebuye basi ngangabe etheza inkuni uye ngalibuza ukuthi kambe wena ukhona ulini as long kulukhulu uhlanganisa nezinye and nxa ngabe buya nazo sisuke zingalingani khona inkulu khona nezincane inhloso yakhe yokufuna inkuni ehlathini ukuthi ezokwenza umlilo ngazo efike bese enza umlilo ngithanda le party bazalwa nesevutha umlilo awubusalibona nolukhulu noluncane zonke sezihlangene zenza umlilo mabona igama lenkosi nakho bazalwa nesizinkulu sizokwenza umlilo kaNkulunkulu ukuthi lona luqhamukephi kodwa lona ukhona inhloso yalo kuzokwenza umlilo ngakho nxa uzovutha lo mlilo athi umhlabele livuthisa inkosi umlilo wakhe sizele lokho nje bazalwane ukuthi inkosi awuvuthe ngesikhathi sethu alingafi ibandla ngesikhathi sami nawe siyongena kabuhlungu emlandweni webandla ukuthi ngesikhathi sethu akakhonzwanga uNkulunkulu kwavuka abazalwane abamkhonza enyameni yabo uNkulunkulu abangamkhonza ngomoya nangeqiniso singawushiya umlando omubi ingane zethu zingafunda umlando omubi ngathi ukuthi salwa sakhwebhana zazakhohlwa ukukhonza uNkulunkulu hlanganele lokho bazalwane ukuthi wena ungowawethu khathi ungowawethu malibonga igama lenkosi akumele ngibuze ukuthi wavela usunamadevu qhamuka kuphi kodwa ungowawethu malibonga igama lenkosi ngithekela besithandaza nabo ekseni ekhaya nxa ngabe kunomcimbi noma ngabe ngena umthakathi nangalo ekhaya ngaxoshwa ngoba usuke ezemzini kwabo ungena nathi besibona ukuthi isikhwama khona into enyane ephakathi kodwa bakwazi ukumxosha ngoba uze ekhaya kwabo ngakho nxa sebefikile abazalwane singabendoda yinye indoda yaseKalvari la sihlangana khona abazalwane sihlanganela lokho-ke ukuthi uNkulunkulu thina siphefumulelwe ngagazi linye igazi likaJesu Kristu waseNazaretha